Gwrandewch ar arwydd o'i raidd a ddaeth o mynd ein dref. O aeth y nodau nedwydd mi yn ddilys a chi, a'i phobl aeth yn dene o fewn eich eirau hi. Prentisiaid yn y siopau a gyrau'r byrddain glau, y dorau a'r ffenestri a'r cwbl wedi cau, yn llefen ac yn ochain o'ch farglwydd beth yw hyn, gofynon am faddeuant am figio'r Iesu gwyn. Yn feirw hyd heolydd, heb neb i'w cario'r llan, ond eisiau cael ymgeledd a chaffael bwydoedd rhaid, yn marw mor ddisymwth o'r cornwyd chwimodd naid. Llawer oedd o wir pirion a gladdwyd yn y nos, a'r rhain ar warthau gilydd fel coed yng ngwaelod ffos, heb neb i gofio amdanyn na bod y sŵn a si, nid byw ond 5 priodas tu fewn i'w cheirau hi. Tinion a hawdd i'w cyfri hyn, a 5 mlwydd hefo 30 oedd oed yr Iesu gwyn. Pan fy'r tosti benion a rwyddion tymion trist, dyw fyddon geidwad arno a'n harglwydd Iesu Grist.